Arizona screen recorder. Recording in progress. Tap here. Pause. Home screen 101. Folder. Google. 9 or more items. Hello အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဗျဒီကနေ့တော့ကျွန်တော်ဒီ multilingual TTS ကိုကျွန်တော် auto ဒီအသုံးပြုလို့မရတဲ့တကယ်ချင်းတွေအတွက်ကိုလာပြီးတော့ကျွတ်တူရဲ့သဘောမျိုးလည်းမဟုတ်ဘူးလာပြီးပြောပြတဲ့သဘောမျိုးပေါ့နော် review အနေနဲ့ပြောပြချင်တာပေါ့နော်ဒီနည်းနည်းလေးပေါ့ဒီ auto TTS ဆိုရင်ဒါကျွန်တော်ပတ်တိုင်းနဲ့ပေးဝရတယ်ပေါ့နော်အခု Play Store မှာပါကျွန်တော်အစညာမှာ TTS လို့ပဲဒီ multilingual TTS ကို free တော့လို့ရတယ်ပေါ့နော် free တော့လို့ရပြီအဲ့ဒါပြောပြတာနော်အဲ့တော့ခတ်တကြလားမတကြလားပါကြည့်မယ် Home. Telegram. Siphon Pro. YouTube Premium. Siphon Pro. okay YouTube Premium. YouTube Premium. Task closed. YouTube Premium. Global search. YouTube Premium. Global search. Google Play Store. Play Store. ကဲမှာ Play Store. In-app purchases. Into. In-app. Multilingual TTS. ဒီမှာ multilingual TTS နော်အမ Install. Stop. Install. စားလို့လိုက်မယ် okay Oh yeah, 36%. 0. 42%. 46%. စတင်ပြီး download free နဲ့ 51တိုင်းပဲသူတောင်းလို့ရတော့မှာအဲ့ဒီတော့ auto TTS ကိုတောင်းပြုလို့မရတဲ့တကယ်ချင်းတွေ 4%. ဒီ multilingual TTS ကျွန်တော်ဟိုးတော့ကျွန်တော် channel မှာတော့တင်ပြပြပါတယ်ဒီမှာ language တွေဘယ်လိုအဲ့ရတယ်ဘယ်လိုလုပ်ရတယ်ဘာလို့တောင်းရတယ်ဆိုတော့ 84%. ကျွန်တော်ရဲ့ channel မှာကကြည့်လို့ရရနော် 92%. 100%. auto TTS အခက်အခဲဖြစ်တဲ့တကယ်ချင်းတွေဖုန်းတွေ Calling. တွေအတွက်ပါနော်ဒီ multilingual TTS ကဒီမှာ Multilingual TTS installed. ဒီမှာ okay ဒီမှာတောင်းလို့ရမယ် Multilingual. Uninstall. Open. ဒီမှာ open နှိပ်လိုက်ရုံပဲ okay Multilingual TTS. Multilingual TTS is not the default TTS. No button. okay ဒါ no button Multilingual TTS. Text to speech settings. step to space တဲ့ Languages I speak. English. Burmese. အင်္ဂလိပ်ကမ်းမိတယ်ဟောမိုက်တယ်နော် Default language. Default language drop down combo box. ဒီမှာက United States Off always use default language. Default language drop. Off always languages settings button. ဒီမှာဒါကိုယူတယ် Multi languages. Item 34 165 ENGLISH combo box unavailable. Language settings button. Remove language button. Play a sample. TTS voice. Remove play. ဒီမှာကြည့်လိုက် This is how I speak English. This is how I speak English. Voice. Item 106 speech recognition and synthesis. ဒါကိုကျွန်တော်က Unchecked SM on mark. Unchecked voice. Unchecked teachable play. Unchecked unchecked multilingual. Item 119 vocalizer underscore element combo box. Pop up. Unchecked vocalizer underscore and Samantha. Checked vocalizer Unchecked vocalizer underscore and Allison. Unchecked Microsoft underscore NUS Jenny roll. Unchecked vocalizer underscore Nava milliliter. Unchecked not underscore set. Unchecked vocalizer underscore Nava milliliter. Unchecked not underscore set. Unchecked vocalizer underscore Nava milliliter. okay Multilingual. Item. ဒီမှာ I have share Remove. This is how I speak English. this is Item 5 of 19 vocalizer underscore Nava milliliter combo box. အင်္ဂလိပ်ပေါ့ Item language settings. Remove play a sample but TT. ဒီမှာ ဒါကငါဗမာစကားပြောနေတာပဲ okay Remove language button. Language settings button. language တွေမှာကျွန်တော်က Reset settings language button. နဲ့နေလိုက်ပဲ 25 speed. 25% slider. 50% per ကျွန်တော်ငါဆက်တဲ့အားထား 60. 100. okay Play. Reset setting. Play a sample. ဒါကငါဗမာစကားပြောနေတာပဲ okay အဲ့စင် Multilingual TTS. Language settings button. ကျွန်တော်တော့ဘယ်နှခုအဲ့လိုရတယ် Remove အများကြီးနဲ့ TTS. အများကြီးအဲ့လိုရတယ် Item 1 to 4 SM Myanmar TTS. Item 1. Item 1 to 166 select. Engines drop down 3 combo box. Voice. Item. Language set. Remove language. Play a sample. TTS. Voice. Engines drop down 4 combo box. Remove. Play a sample. TTS. Voice.
Engines drop down 5 combo. Navigate up button. လမ်းခွင့်ကိုငါးခွင့်တောင်ပြပါလားဗျာငါးခုပါဗျာစကိုင်းလွယ်လို့ sorry ငါးခွင့်တောင်ဖြစ်လမ်းခွင့်ငါးခုအထက်လို့ရ okay နော်မလဲလားမ E. Up force device. Off split text to sentences. Can pause lag. Switch. တောင်းပိတ်ထားတာမ Off split text to sentence. တောင်း Off split track Off force device memory optim. Off force device. တောင်း or ham On force device memory optimization. Can pause lag. Switch. F for text. Off split. On apply speed and pitch for all apps. Switch. Off apply speed. 25%. Off apply speed and pitch for all apps. ကဲရအောင် Main. Multilingual TTS. The currently used TTS engine has been switched multilingual. Occupy speed and pitch for all apps switch. okay စီဗငိုင်းကင်ပါလေဒါဆိုရင် Multilingual TTS. ဒါတွေ Play Store. Open. Uninstall. ဒါဆို Home. Messages. Chrome. Messages. ဒီမှာ messenger ထပ်လို့ရ Messages. 6 unread messages from 966. Oh my. 96 megabytes plus 600 points. 1. 350 megabytes. Home screen 1 of 1. okay တော့လောက်ပါပြီနော်ကျေးဇူးနိုင်တင်ပါတယ်